Coronilla de protección. Dictado a Agustín del Divino Corazón. Es una coronilla de protección, también liberadora, unida a la coronilla de San Miguel Arcángel. Satanás y ninguno de sus secuaces podrá acercársele al alma que las ore. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Cristo el Señor. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Cristo el Señor. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Cristo el Señor. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Cristo el Señor. Ave María Purísima, sin pecado concebida, hija de San Joaquín y Santa Ana, María Santísima. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Cristo el Señor. Corazones triunfantes de Jesús y de María. Reinad en mi vida y en mi corazón. Amén. Corazones triunfantes de Jesús y de María. Reinad en mi vida y en mi corazón. Amén. Corazones triunfantes de Jesús y de María. Reinad en mi vida y en mi corazón. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Extraído del libro de oraciones diarias a los corazones unidos y traspasados de Jesús y de María, dictado al hermano Agustín del Divino Corazón. Coronilla de San Miguel Arcángel. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas,
y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz.
San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Ángel del final de los tiempos, ángel vencedor del anticristo, ángel del último juicio. Defiéndeme con tu espada, cúbreme con tu escudo, penetra mi alma con la claridad de tu luz. San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel Príncipe poderoso del ejército de Dios. Aparta mi espíritu de las cosas terrenas, y elévalo a la contemplación de la sabiduría celestial. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz. Ruega por nosotros. Valeroso guerrero del Altísimo. Úneme al triunfo de los sagrados corazones. Valeroso guerrero del Altísimo. Úneme al triunfo de los sagrados corazones. Valeroso guerrero del Altísimo. Úneme al triunfo de los sagrados corazones. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.